Tou, zordi nou dan unit 5 e sapit se Internet. Ok, today what we are going to discuss, the different types of network. Nou pou koz diferan tip de network, nou pou koz topolozi, e si nou gagn letan, nou pou al dan intranet avek extranet. Dakor? Sa trwa lide la, nou pou sey diskite. Si nou pa reysi fer trwa, nou fer zis de. Ok? E nou pou terminn leson ver 4h15 par la. Ok? Si zame Zoom koupe, nou pou re-rantre, password pou parey, e zot kontigne ladan. Ok? Si zame Zoom koupe, nou pou re-rantre. Korek? Tou zanfan korek la, zot konpran li la. Mintnan, nou koumans explike. Ki vedir computer network? Bon, computer network, kifer nou fer network, zanfan? Pou share information. Vedir enn computer, li konekte avek enn lot computer ou avek enn printer ou avek enn lot device. Vedir network. Network vedir koneksion, nou konekte two or more computers together or bann device together. Why we connect devices together? To share resources. Pou partaz resours. Bon, ki vedir resours? Resours li kapav mesaz, resours li kapav files, e resours li kapav internet. Tou sa bann zafer la nou partaze ler nou fer enn computer network. Bon, lekontrer de computer network, kisannla kapav dir mwa, so enn lot mo, si nou pa dir enn computer network, si bann computer pa network, zot pa konekte ansam, kouma apel sa bann computer la? Ena enn mo nou servi, kisannla kone, dir mwa. If the computer are not in a network, how are the computers? Ena enn mo spesial, the computers are in a network. Si li pa dan network, li pa konekte, li tousel. Kouma nou apel sa bann computer la? Nou apel sa, ale, mo gete si Angele kapav reponn. Kisannla kapav dir mwa, Shahil, kouma nou apel computer ki pa konekte lor rezo? Li tousel, kouma nou apel sa? Ale, Oubay, si bann computer pa konekte dan rezo, zot tousel, pena kab, pena wifi, pena nanye. Nou apel sa kouma? Ale, Daksh, Dou, kouma nou kapav apel sa? Bann computer pa konekte dan rezo, li tousel. Li pa dan network, li pa konekte par wifi, li pa konekte par kab. Kouma nou apel sa computer la? Ale, Douga, Vimanaiko. If the computer are in a network, vedir li konekte. Konekte vedir par difil ou par wifi, par wireless. Ok? Me si li pa konekte, kouma nou apel sa? Lekontrer de computer network. Ale, mo dir zot, personn pa kone. Apel sa stand alone computer. Ki vedir stand alone computer? Stand alone. Get sa mo la, stand alone. Li tousel, li pa dan rezo, li pa konekte. Me si enn computer li pa dan rezo, li pa konekte, be nou pa pou kapav partaz bann resours. Nou pa pou kapav fer sharing of resources. Me kifer nou fer computer network? Pou nou kapav share bann resours. Ale, enn lot kestion mintnan. Nou get enn kout kisannla pou reponn. Parma. Ok, Parma, ki to konpran par sharing resources? Ki vedir resours? Resources. Ki vedir resours? Resources, to pe share. Ki to konpran par resources? Ale, si ena lot zelev ki ena repons, li gagn drwa reponn, hein? Ale, Ramfol Chirag. Information. Redir? Information. Wi, information, message. Wi, resours li kapav information, li kapav bann message, nou pe share, tre, tre bien. Ale, lot lexanp de resours, kisannla kapav dir mwa? Enn sa zanfan la, li dir resours kapav informasion, kapav bann data, bann informasion, korek? E enn lot lexanp de resources. Resources ki li kapav ete? To fer rezo kifer? Pou avoy mesaz. Ale, pou avoy data, pou avoy mesaz. Ale, enn lot lexanp, kisannla kapav donn mwa? Ale, resours, so lot lexanp. Kisannla kone? Kisannla kone, li gagn drwa reponn, hein? Pa bizin atann so kamarad, nek li fer so mikro vinn on, wi, ena mesaz inn rantre, nou get enn kout. Wi, printers, bien bon. Dax pe dir, nou kapav partaz printer. Vedir, nou ena enn sel printer dan nou computer room, e tou bann computer kapav partaz sa printer la. Enn sel printer pe share, sharing of resources. Vedir pe partaz sa resours la. Vedir, ki rezon dan ou computer room ou pou fer enn network, ou pou met enn sel printer, ou pa, dan computer room, si ena 20 computer. Ou pa bizin 20 printer. Ou met enn sel printer e tou dimoun partaz sa printer la. Samem nou apel sa pe share resources. Resources can be printer. Ok? Ena enn zelev inn dir, stock supply material. Wi, nou kapav partaz bann informasion, stock related information. Resource vedir bann files. Bon, isi PARMA inn rod dir bann files. Fer koumadir nou dan labank. Nou met tou bann klian so bann detay e tou bann computer ladan kapav partaz sa bann detay la pou bann klian. Vedir bann informasion kapav partaze, bann file kapav partaze. Ale, enn lot lexanp, lakaz kot ou, kifer ou pou konekte ou bann computer ansam? Donn mwa enn rezon. Kifer ou pou fer enn computer network lakaz? Ale, kisannla kapav reponn? Kifer lakaz nou pou fer enn computer network? Kisannla kapav dir mwa, ki rezon nou pou al fer enn computer network lakaz? Pou nou partaz ki zafer? Depi Mauritius Telecom nou gagn sa. E tou dimoun pou partaze, pou servi. Wi, ale. Lakaz kot nou, nou gagn internet e nou anvi zot tou gagn sa internet la. Vedir ki nou pe partaze? Internet. Ok? Internet, li enn resours. E tou dimoun pe gagn sa internet la, nou pe partaz sa internet la. Vedir lakaz kot zot, zot fer enn network. Ok? Zot tou konekte par zot wifi. Lakaz kot zot, se enn internet. Zot tou pe partaz sa internet la, sa wifi la, tou dimoun pe partaze. Vedir zot pe partaz sa resours la, zot pe partaz sa internet lakaz. Vedir lakaz nou fer enn computer network, kifer nou fer enn computer network? Pou share internet. Korek? Pe share internet. Vwala rezon nou pe partaz internet lakaz, akoz sa nou fer enn computer network lakaz. Ok? Tou zanfan pe konpran? Lakaz la internet pe gagn Mauritius Telecom, me tou dimoun lakaz kot zot, zot pe servi sa internet la, akoz sa nou fer enn computer network lakaz. Ok? Ale, nou kontigne koze. Vwala, laplipar zelev inn fini re-rantre. Ok, nou kontigne. Vwala, sharing of resources, lakaz, nou pe share internet. E zot inn trouve, dan lekol nou kapav share bann printer. Lakaz si zot kapav share bann printer. Zot kapav aste enn sel printer e zot tou kapav servi lakaz mem printer. Vedir enn PC, enn laptop, enn tablet, enn portab, kapav share resources. Ale, nou repran li. Share resources, ki vedir? Nou pe share files, nou pe share message, nou pe share hardware kouma printer, nou pe share internet, ok, resours. Mintnan, nou get lot zafer aster. Nou fini konpran ki vedir network, ok? Network vedir konekte bann computer and devices pou share bann resours. Mintnan, enn lot kestion mo ti poze taler la, mo pe repoz sa kestion la, si bann computer pa konekte ansam, li pa dan enn rezo, kouma nou apel sa? Nou apel sa stand-alone computer. Korek, tou zanfan korek? Nou apel sa stand-alone computer. E ki vedir stand-alone computer? Vedir bann computer ki pa konekte dan enn rezo. Ale, nou get lot zafer. ISP, get sa mo la, ISP. Ki vedir I? I vedir internet, S vedir service, P vedir provider. Bon, ki ete sa enn ISP? Enn ISP, zanfan, li enn konpagni sa. Li enn konpagni. Ki li done konpagni la? Gato, samousa, badia, gato pima? Non. Internet Service Provider, li enn konpagni ki donn nou internet, akse internet. Ale, mo poz kestion. Ki konpagni dan Moris li donn nou akse internet? Ou peye, wi, me li donn nou akse internet. Ale, kisannla pou reponn? Kisannla reponn pe gagn laptop kado la. Ale. Ki konpagni li donn nou internet? Nou peye, wi. Vwala, get Dourga inn reponn. Mauritius Telecom. Me aster apel li Orange. Lot zour li pou apel li Apple. E nou ena Emtel, nou ena MTML. Tre, tre bien. Mauritius Telecom, vwala. Huawei. Wi, Huawei. Non, Huawei, mo krwar Moris, li pena, li pa ena ISP, mo panse. Mo kone ena Mauritius Telecom, ena Emtel avek MTML. Vwala, seki Dourga inn dir. Sa trwa la, mo kone, se bann ISP ki anrezistre dan Moris. Ok, Huawei, mo krwar, li pa Moris sa, li internasional, dan Lasinn, mo panse. Ale, mintnan ISP. What is ISP? ISP, enn konpagni sa, zanfan. Ki konpagni la done? Akse internet. Bon, ou bizin aste abonnman li, ou bizin pey li, definitivman. Ale la, sa enn foto, koumsi enn ISP, e la, ou pe gagn akse internet. Dakor? Tre, tre bien. Bann zanfan inn bien reponn. Vedir, zot pe gagn akse internet. Vwala, ena bann zelev, laplipar tou zelev inn bien reponn, zot inn dir MIT, MTML, et cetera. Korek? Tre, tre bien. Mintnan, dan lexame, zot pou gagn kestion, what is ISP? ISP is a company that provide access to internet. Mintnan, si ou bouze ou al dan enn lot pei, meton ou al Angleter, be laba ou bizin rod so ISP pou gagn internet, ou get so local ISP, ki ISP laba ena, e ou abone ar li, lerla ou gagn akse internet. Dan sak pei ena bann ISP, e tou bann ISP la, li relie, li konekte ant zot mem, e internet mars koumsa. Bon, mintnan, deziem zafer nou pou al gete la. Nou pou al tro vit. ISP korek. Computer network korek, ISP korek. Mintnan, nou pou get enn zafer bien interesan. Dan zot laptop, swa zot computer, bizin ena enn kart rezo. Sa nou apel sa kart rezo. Swa so lot nom apel NIC. NIC, ki vedir N, ki vedir I, ki vedir C. N vedir network, I vedir interface, C vedir kart. Sa nou apel sa kart rezo. Bon, dan laptop, to pou trouve isi mem, to met, wi, dan laptop, dan computer, isi mem to plug to kab. Kab vini, rant ladan. Me sa foto ki li pe donn zot la isi, se enn kart rezo wired sa, wired. Vedir met difil. Dakor? Sa se enn kart rezo wired. Ale, lot nom pou kart rezo, nou apel sa NIC. NIC vedir Network Interface Card. Bon, so definision se kwa? NIC, li enn hardware, li enn component, li enn pies sa, enn pies computer sa. Ki li fer? Li pran informasion ki dan ou computer e li avoy sa informasion la dan network, dan rezo. Ok? E parfwa, sa kart rezo la, li integre. Integre vedir soude lor motherboard andan computer. E parfwa, li separe. La, seki zot pe gete la, li enn kart rezo separe. Mintnan, mo get enn kout si mo kapav montre zot enn kart rezo pou laptop, li diferan. Li integre lor so motherboard. Mo montre zot so foto, petet zot pou interese kone enn kart rezo dan laptop kouma ete. Nou get enn kout si nou kapav gagn akse. Nou montre zot enn foto, wireless card, wireless card, Wi-Fi card, sa nou apel sa wireless card for laptop. Ok, for laptop. Nou get enn kart rezo, so image pou laptop kouma li ete. Pou zot gagn lide, enn zour si zot get li, zot pou trouv li. Get sa bann kart rezo pou laptop. Ok? Get kouma li ete. E kot zot plas li, get la, kart rezo dan laptop, li normalman, parfwa li vinn avek de difil. Get sa, zot pe trouve la, sa foto la, kot mo mouse ete, li enn motherboard pou laptop, inn demonte, ena enn kart rezo, ena de difil ladan. E get la osi, zot pe trouv de difil. Get la osi, zot pe trouve de difil ki konekte lor kart rezo. Get sa enn kart rezo, anba la se to motherboard pou laptop, ena kart rezo, sa de difil la, li al lor to lekran. Lor to lekran lao, li fer kouma enn lantenn. Si ti ena enn foto pou montre zot, ti pou bon, sa nou pe tir so difil. Si nou dekonekte so difil, e li pa pou marse. Sa se kart rezo dan laptop, zot pou trouve, get la, li pe tir sa. Vwala kart rezo dan laptop. Mintnan, sa de difil ki sorti ladan la, li al dan to laptop so lekran, de kote, kote drwat e kote gos. E li fer lantenn, to gagn Wi-Fi. Kote drwat e kote gos dan laptop. Mintnan la, zot pe trouv enn lot kart rezo, me sa ena USB sa, ena enn lantenn. Sa kapav servi dan laptop si, andeor, selman external, ha. Kapav servi andeor e kapav servi li dan PC osi. Ok? Sa se kart rezo. Mintnan, zot pou trouv enn lot foto. Get sa foto la, kisannla kapav dir mwa ki ete sa? Li enn kart rezo, wi. Me selman, li wired sa ou sa wireless? Kisannla kapav dir mwa? Wireless. Wi, kifer li wireless? Parski ena enn lantenn la, zot trouve? Enn lantenn, ena enn antena. Sa antena la vedir wireless. Zot konpran? Ale, kisannla kapav dir mwa, li pou PC sa ou sa pou laptop sa, sennla? Pou PC ou sa pou laptop? Non. Sennla li pou laptop, PC, parski to met sa, sa slot la, to met sa pou PC, andan enn computer sa. Ale, bon. Mintnan, tou zanfan inn fini kone ki kart rezo, normalman, li kapav pou laptop, e pou laptop, se sa bann ti kart la, e li kapav pou PC. Deziem zafer, zot inn aprann ki li kapav wired, ou sa li kapav wireless. Tou zanfan korek? Li kapav wired ou wireless. Bon, nou retourn avek nou notes. Korek? Nou retourn avek nou notes. Sa isi, li donn zot enn kart rezo pou PC, pou computer, parski get sa slot la pou computer sa. E sennla li wired, difil rant ladan. E si li ti pou wireless, pou PC, li ti pou koumsa, ti pou ena enn lantenn ar li. Ale la, get la, enn lantenn. Zot trouv enn ti lantenn? Ok, vwala. Vwala, bon, zot kapav reget lor internet inpe. Mo fini donn zot enn lide. Mintnan, nou dir zot definision. Sa kart rezo la ki li fer? The network, ale kart rezo so lot nom, NIC. Ki vedir NIC? Network Interface Card. Ena bann liv apel sa network adapter. Ena liv apel sa LAN card. E tou sa bann nom la, li mem sa. LAN card, network adapter e NIC. Mem zafer li pe dir. Bon, ki li fer? Ki so rol? Pran bann informasion ki trouv dan enn computer e avoy sa bann informasion la, bann mesaz la, dan enn rezo, dan enn network. E kouma nou dir, parfwa li integre lor motherboard, lor computer, e parfwa li separe kom enn kart. E sa foto ki nou donn twa la, li separe, li dan enn kart, li pa integre lor motherboard, li pa soude lor motherboard. Mintnan, bon, aster mo poz enn kestion. Wireless technology, zanfan, wireless. Komie kalite wireless zot kone? Bann kiksoz wireless, komie kalite wireless zot kone? Komie teknik de wireless ena? Komie fason ena pou fer wireless? Ale, nou dimann Balgoban. Ok, si mo mal, Balgoban, we. Ale, wireless technology, komie kalite ena? Ki bann wireless technology ki to kone? Mo gete si to kone enn de. Ale, Balgoban, wireless technology, si to kone. Ki bann wireless technology to kone? Ale, si pa twa, enn lot zanfan, kisannla kapav reponn, ki bann wireless technology to kone? To kapav to portab pe servi, swa to remote control pe servi, swa to televizion pe servi. Ki bann wireless technology zot kone? Dir mwa bann nom. Ale, mo donn zot enn de. Ouswa zot donn mwa avan. Ale, dir mwa. Bann wireless technology ki zot kone. Bann laparey, ki bann wireless technology zot servi? Ale, Nakchedi. Ale, si pa Nakchedi, Soukan. Raza. Bann wireless technology, bann nom. Ale, mo dir zot enn de. Bluetooth, eski enn wireless technology? Wi ou non? Bluetooth. Bluetooth, eski enn wireless technology? Wi. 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 Ale, infrarouz, infrarouz, remote control servi infrarouz, li bizin drwat drwat, line of sight, li bizin drwat drwat. Ou bizin pran remote control la, met li drwat drwat ar ou televizion, ler li marse. Ale, Bluetooth, li enn wireless technology. Infrarouz, li enn wireless technology. Bon, pa bon? Ale, ankor, seki pli komin, seki nou pli servi, wireless technology, se Wi-Fi. Wi-Fi, se enn wireless technology ki nou pli servi. Dakor? Ok, Wi-Fi, se enn wireless technology ki nou pli servi. Wi, alo, alo. Wi, wi, wi. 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 Ale, right, ok, ok. Wi. Ale. Ale. Ale, right. Ale, right, ok, ok. Ale. Mo pa kone si pa toulezour mo pou ouver la. Mo ouver nek enn de la prezan. Ale, dir li selman. Ok. Ale. Ale, dir li selman, wa. Ale, right. Ale, right. Ale, right. Ale, ale. Ale, ale, mo pou sone, mo pou dir ou. Ale, right, mo pou dir ou. Ale, right. Ale, the most famous wireless technology, se Wi-Fi. Korek? Wi-Fi. Bon, enn lot zour nou pou diskite IR, infrarouz, li pa al tro lwin, li al 1 met, 2 met par la. E Bluetooth, li al ziska 10 met. E Wi-Fi, li depan. Wi-Fi, ena ler li kapav al, ena tou so bann kalite range, ena kapav al 25 met, 30 met, 40 met, apepre koumsa, lor sa distans la, li ale Wi-Fi. Ok, ena plis ki sa. Apre sa, nou ena ankor bann wireless technology, nou ena microwave, nou ena radio wave, et cetera. Vwala, bann wireless technology. Bon, Wi-Fi, kouma to trouve, enn wireless technology, e servi dan portab, servi dan tablet, e servi bann printer, de no zour to gagn bann printer Wi-Fi, pa neseser met kab, e ankor wireless technology servi lor bann kamera sirveyans, ok? Si zot pa'nn deza gete, zot kapav gete dan internet, ena bann kamera sirveyans, Wi-Fi kamera, e li bizin servi lantenn, ok? Enn minit ar zot, mo montre zot Wi-Fi kamera. Pou zot gagn lide kouma li ete. Enn minit. Vwala, wireless technology. Atann, hein. Mo krwar mo laptop inn freeze enn tigit, pa grav. Ok. Wireless, nou met li wireless camera, IP camera. Camera. Ok, wireless IP camera. Zot trouv sa bann foto la? E sa kamera la, li ena enn lantenn par deryer. Ok, li ena bann lantenn par deryer, e li kapav konekte, ou kapav gete. Sa nou apel sa bann wireless camera. Kot ena enn lantenn la, vedir ena wifi ladan, e ou kapav gagn enn distans 25, 30 met, ou inpe plis mem, ou bann la kapav akse kamera. Korek? Ale, nou kontigne mintnan explikasion. Sa nou close. Vwala. Vwala, nou dir wifi. Kouma name la dir, wireless networking technology. E wifi servi dan laptop, lor desktop, lor mobile phone, lor tablet, lor bann printer osi pe servi wifi. Dan bann kamera surveyans pe servi wifi. E ena osi bann portab pe servi bann radio wave. E wifi, li servi de frekans. Ale, sa osi inportan pou zot kone. Wifi, li ena de frekans. Ok, wifi, li ena de frekans, frequency, free. Ok, wifi frequency, li ena 2.4 gigahertz. Ok, wifi servi 2.4. Ok, avek 5.0 mintnan. Li ena de wireless technology. 5.0 la pli resan. E 2.4 la ansien. E 5.0 la, li pe al pli long distans. Ok? E si ou ena enn portab, kapav ou portab kapav konekte ar wifi, me si li pe konekte ar 2.4 gigahertz, se ansien teknolozi, e bann nouvo iPhone, sa la pe servi 5.0, 5.0 wifi li pli rapid. Ale, nou kontigne mintnan. Mintnan, nou pou explik zot enn modem. Ki vedir enn modem? Bon, modem se enn laparey, samem si zot abone avek Emtel oubien Telecom, li pou donn ou enn modem, ok? E sa modem la mem inportan pou gagn akse internet. Ok, nou get enn kout enn bann foto de modem. Ok, ala li la. Fer kouma dir ena zelev, nou get enn de foto de bann modem. Vwala, sa bann modem. Vwala, get koumsa lakaz kot zot. Ena abone avek MyT, li gagn modem. Bon, difil telefonn ki rant dan modem. Tou zanfan pe konpran? Lakaz kot ou, ou pou trouve difil telefonn pe rant dan ou modem. Sa ou modem sa, difil telefonn rantre. Mauritius Telecom donn ou enn modem. Swa, li pe fer eko la. Swa, si ou ar Emtel, Emtel donn ou enn modem. Selman modem, parfwa ena modem 3G. Ok, modem 3G ki vedir? Kisannla kapav explik mwa? Enn modem 3G, li, ou met enn SIM card ladan. Ler ou met enn SIM card, ou met ou data, ou kapav gagn internet. Sa se bann modem 3G, get la. Get sa foto la, ou met enn SIM card ladan. Sa osi existe, bann modem 3G. Ou met enn SIM card, ninport kot ou ale, ou pe gagn rezo, ou pe gagn internet. Par data, data, dakor? E si ou pa pe servi modem 3G, ou pe servi modem normal, lakaz kot ou, lerla difil telefonn rant ladan. Ok? E lerla ou gagn internet. Bon, nou get enn kout definision de modem mintnan. What is a modem? Enn modem se enn hardware, kouma ou pe gete, ki donn enn computer, li permet enn computer send avek receive data lor communication link, lor cable. Kifer li pe fer eko la? Pa kone. Atann, mute zot mikro enn kout. Kikenn so mikro pe fer enn mute all. Mute all participants. Ok? Ale, nou kontigne explike. Se enn modem, samem ki Mauritius Telecom donn nou, setadir ou ISP. Ou ISP, ler ou abone, li donn ou enn modem. Selman kouma nou dir, modem, li kapav modem ki difil telefonn rantre, swa li enn modem 3G, ou met enn SIM card ladan, ou met data ladan. Korek? Me selman si ou aste enn modem 3G, ou met data, ou kapav, li portable. Ou kapav pran ou modem, ou al ninport ki plas dan ou loto, tou ou pe gagn internet. Ok? Mintnan, definision modem, li enn hardware ki allow a computer to send and receive data over a communication link. Bon, communication link, li kapav kab, swa li kapav wireless. Kouma zot trouve, communication link, li kapav wired oubien li kapav wireless. Korek? Bon, Tioitu inn poz enn kestion la, mo krwar. Wi. Ale, koze Tioitu. Tioitu, non, kapav. Non, pa errer, se pa errer. Ale, pa grav, nou kontigne. Bon, selman zot konpran la. Ki vedir modem? Vedir, ler ou abone avek enn ISP, parfwa ISP donn ou modem kado, hein. E parfwa ou bizin peye pou li. Lontan ti pe gagn modem kado, me la, parfwa zot peye, parfwa li kado, depan ki bann package ou pe aste. Bon, mintnan tou zanfan konn definision de modem. E zot tou kone pou gagn internet, ou bizin abone avek enn ISP, e ISP la donn ou enn modem. Donn ou vedir, kapav aste, kapav kado, mo pa kone. Depan ki package li pe donn. Bon, mintnan ki vedir enn router, mintnan? E router, li enn hardware, li enn pies, ki li fer, li allows two or more network to be connected. Vedir router, sa mo la vedir routing, li route. Vedir li ena enn map dan so memwar, enn router se enn device. Bon, dan boukou bann modem, andan limem, li fer routing. Vedir boukou bann modem, andan limem, li fer routing. Vedir mem device, li enn modem si, avek enn router osi. E kot nou lakaz, ler nou aste Mauritius Telecom, nou gagn modem router. Ki vedir modem router? Li enn modem, li permet twa konekte avek internet, e anmemtan, li pe fer routing. Routing vedir enn router, li allows two or more network to be connected. Vedir enn router, li allows communication between your local home, lakaz kot ou, ou personal computer, e li pe konekte avek bann device lor internet. Vedir modem avek router kapav mem laparey, li fer modem si, avek li fer router osi. Vedir li donn twa akse to internet. Vwala. Mintnan, aster nou pou explike ki vedir firewall. Bon, firewall, li dir twa, li enn software. Ok? E anmemtan, li enn hardware. Me kouma li kapav enn hardware avek enn software anmemtan? Ena zelev gagn konfizion. Bon, hardware la, se sa modem la, korek? Sa modem la, li enn hardware. E andan li, ena so program, so setting. Sa program la, sa setting la, se so software. Vedir, sa hardware la, plis so program alinteryer li, so firewall, toulede fer to firewall. Vedir firewall, li enn hardware, vedir sa modem la, e li enn software, sa program ki andan li la, to set li, li enn firewall. Vedir firewall is both a hardware and software. Me ki rol firewall? Kifer nou fer, nou enable firewall? Bon, ena zelev dir, "Misie, mo pa kone kouma enable firewall." Bon, dan ou computer, ou rant dan control panel, ok, ou kapav enable firewall dan ou computer osi. Ou rant dan ou computer, ou rant dan security, firewall, kouma nou enable dan computer, nou rant dan control panel, apre, nou rant dan, atann mo dir zot la, firewall, zot trouv li la, get la, firewall, nou klik lor la, apre nou kapav enable ouswa disable firewall. Kot li, wi, li la mem la. Wi, nou kapav kre bann exception, swa nou kapav turn on, nou kapav turn off firewall. Vedir, dan sa ka la, mo computer, li hardware la, e sa program la, isi dan control panel, li sa software la. Vedir, hardware plus software, li vinn enn firewall. Dan sa ka la, mo computer, avek mo setting ki mo'nn montre zot dan control panel, li vinn enn firewall. Me, enn lot zanfan kapav dir, "Misie, mo kapav enable firewall dan mo modem." Lakaz, kouma zot akse zot modem? Zot tou kone, 192.168.100.1. Kouma ou tap sa, ou rant dan ou modem. Nou gete si li rantre. Non, mo'nn mal tipe. Ale, 192.168.100.1. Zot trouve? Get la, lakaz, se Mauritius Telecom, MyT, inn donn mwa enn modem. Sa modem Huawei inn donn mwa. E la, mo met mo password, pa gete, mo pe kasiet li, sinon pa zot fini konn mo password avek mo username. Mo'nn fini rant dan mo modem. Zot tou inn trouve? Mo'nn rant dan mo modem. E la, ki mo pe fer? Mo pe enable firewall dan mo modem. Vedir modem la, li mo hardware, aster mo pou enable firewall ladan. Mo panse to al dan security, non? Mo krwar li dan security, e lerla, atann. Wi, get la, inn ekrir, zot trouve la, firewall level. Mo kapav enable, disable firewall. Ala, vedir, mo modem, plis sa software la, toulede, li vinn mo firewall. Kestion pou mwa, oubien non? Si pena kestion, mo kapav kontigne. Kestion pou mwa? Tou zanfan pe konpran? Firewall. Mintnan, kifer? Ale, swiv. Ki ete sa enn firewall? Vedir, laplipar zanfan inn konpran. Atann, mo mute zot tou, parski sinon pa, zot pou fer trop bri apar la. Ale. Vwala. Seki ena pou koze, li unmute. Vedir, mo modem, plis sa program pou firewall la, ansam, sa, dan sa software la, kot mo control panel la, dan mo modem, avek la, mo rant dan mo firewall, mo enable toulede fer mo firewall. Tou zanfan inn konpran? Vedir modem plis sa software la, ansam li fer firewall. Swa mo computer avek sa software la, control panel la, li fer mo firewall. Bon, firewall, sa vedir, misie, ki ou pe koze? Dife dan miray? Bon, firewall, li anpes, get la, sa internet sa, sa ou computer sa, sa software firewall la, li anpes hacker rant dan ou computer. Vedir firewall, ou bizin enable touletan. Li enn mezir de sekirite. Li anpes hacker rantre. Li anpes viris rantre. Li anpes bann intruder rantre, bann dimoun ki pa otorize rant dan ou sistem, ou anpes zot rantre. Vedir li protez ou network. Li protez ou network kont bann hackers e kont bann viris. E rapel bien, firewall, li hardware la, plis sa software la. Mo montre zot kouma enable firewall dan ou router, modem, e anmemtan, mo montre zot kouma enable firewall dan ou PC, dan ou computer, dan control panel. Kestion pou mwa? Ale, mo demande, Chirag, Ramfol, kestion pou mwa? Non. To gagn konpran kouma enable firewall mintnan? Wi. Ale, right. To gete enable firewall. De plas nou kapav enable firewall. Ki de plas nou kapav enable firewall? Enn dan ou computer, e tou zanfan gete dan ou computer kouma ou kapav enable firewall, e deziem dan ou modem router, kouma ou gagn akse e ou enable firewall. Ki rezon ou pou enable firewall? Ale, mo demann enn zelev, mo gete kisannla reponn mwa. Parma, ki rezon ou pou enable firewall? Ale, Parma. Non. Ale, Douga. Ki rezon mo pou enable firewall? To prevent unauthorized. Yes, tre, tre bien. To prevent unauthorized access. Ou anpes, ale, who, kisannla normalman bann unauthorized person? Se bann hackers. E osi pou filtre tou bann data ki pe vini. Viris, tousala, pou anpes li rantre. Vedir, Douga, enn kestion mo poz twa. De plas nou kapav enable firewall. Dir mwa ki de plas nou kapav enable firewall? Laptop avek router. Wi, tre bien. Dan to computer, to laptop e anmemtan dan to router. Vedir koumsi ena de miray pou hacker la gagn difikilte pou rantre. Mo espere to'nn konpran e nou kontigne avek enn lot lide aster. Ale, quick test. 2 minit pou sa. Nou gete tou zelev fer sa enn kout. E la, nou pou poz kestion. Ale, quick test. Eseye, nou pou korize la dan 1 minit ou 2 minit. Wi. Non, non, pa donn la, pa donn, pa ekrir la, taler mo pou dir, pa ekrir. Fini fer li dan zot liv, ler nou korize. Nou pou dir sak zelev fer la la. Ale, sak zanfan gagn lokazion dan zot liv, fini fer li, fini lir li, e ler nou pou korize. Quick test. Ale, nou koumans korize aster. Premie kestion, nou al demann Oubay. Ale, Oubay, premie, NIC. Ale, Oubay kapav koze. Si pa kapav koze, la, li ekrir. Ale, Oubay, ou la mem ou sa fini dormi? Oubay. Wi, wi. Ale, right. Ale, right. Premie, ki vedir NIC, mo garson? NIC. Ki vedir N, ki vedir I, ki vedir C? To ti pe swiv? Non, pa ti pe swiv. Ale, Oubay, dir mwa ki vedir NIC, mo'nn explike lao. Ale, Parma inn lev lame. Ale, les Parma reponn. Ale, Parma, ki vedir NIC? It is a component that takes information from the computer and sends it. Non, mo kestion se ki vedir N, ki vedir I, ki vedir C? Network Interface Card. Tre bien. NIC vedir Network Interface Card. E repons isi, kontigne. Dir mwa. It is what? It is a component that takes information from the computer and send it out onto the network. Tre, tre bien. Ale. Fer matching la enn kout, to kapav ekrir lor mo lekran, non? Non? Ale, enn zelev ki kapav ekrir, ekrir li. Fer matching la. Wi. Ale, pli vit. Sa la se tou. Ale, ale. Res 10 minit. Wi, non, non. Ale, ale, desinn zoli. Wi, tre bien. Tre bien, arrow la pli zoli. Ale, deziem, ISP. Atann, atann, enn par enn. Efase, efase, enn sel zelev mete arrow rouz la, bon. Arrow rouz la, zoli la. Ale, lot, deziem, ISP, nou demann enn lot zelev. Ale, Oubay pou reponn deziem, li raise hand la. Ale, Oubay, deziem, ki vedir ISP? Mo donn twa ankor enn sans. Ki vedir I... Non, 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 tann mwa, tann, non, non, tann mwa, to'nn al tro vit. Ki vedir I, ki vedir S, ki vedir P? Pardon? Ki vedir I, ki vedir S, ki vedir P? Definision pou ISP. Ale, vit, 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 vit. Ki vedir I, ki vedir S, ki vedir P? Internet Service Provider. Tre bien. Ale, demann lexanp de Internet Service Provider. To pa pe swiv klas? Pa kone. E si to ti, wi, get la tou bann zelev, mo gagn linpresion to ti pe swiv ditou, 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 an. E ter la mo'nn dir, ena bann zelev inn dir la, Mighty, Orange, Orange e Emtel avek MTML. Ale, fer matching la, kisannla ti fer an rouz la, ti fer bien la. Ale, fer matching ISP. Ale, enn lot zelev, nou pou poz enn lot kestion. Sa enn fwa la, nou pou donn Bimanaiko. Wi-Fi. Ki vedir Wi-Fi? Ale, ISP la inn fini la. Met li bien. Wi, ISP. Wi. It uses radio wave to provide wireless high-speed internet. Tre, tre bien. Ale, fer matching la enn kout. Ale, enn lot, lot zelev, aster. Tre bien la, hein, bon la, tou zanfan pe bien fer la. Ale, lot, nou poz kestion la, nou poz kestion, Kisto. Ale, Kisto, lot kestion. Ay, kifer inn ale, tou inn ale la, kifer inn ale? Mo'nn efas li. Ale, Kisto. Modem, ki vedir modem? Wi, ale, remet li vit, vit. It is a hardware that allows the computer to send and receive data over a communication cable. Tre bien. Lot, router. Ale, router, nou poz enn lot zelev. Daksh, eseye Daksh, router. Ale, Wi-Fi inn fer la. Router. Ale, modem, bon, yes. Ale, right. Mo pa'nn tann twa tro bien. Ale, pa grav. Fer matching la. Router. Vwala, li bon la. Ale, dernie, firewall, nou donn sa enn lot zanfan. Nou gete kisannla pou gagn sa pri la, la. Nou donn sa Persan. Persan. Ale, firewall, ki vedir, mo zanfan? Ale, si Persan pa pe reponn, enn lot. Ale, Persan kapav reponn? Misie. Wi. What is firewall? Reponn. Vedir? Reponn. Wi, wi, reponn. Ale, enn lot zelev anvi reponn, reponn. It is a software or a hardware that prevents unauthorized access or from a private network. Tre, tre bien, mo garson. Ale, nou close, nou fer enn lot aster, nou fer lot kestion. Ale, efase partou, nou fer lot. Tre, tre bien, zot bien reponn dan quick test. E zot tou bizin swiv mintnan. Ale, mintnan nou pou explike ki vedir PAN, PAN. Ale, swiv bien, oubien sirtou swiv bien, bann kiksoz ki nou fini koze, to pa'nn kapav ratrape. Ok, swiv bien, mo gagn linpresion to pa pe swiv. E PAN, ki vedir PAN? PAN vedir Personal Area Network, ok? PAN vedir Personal Area Network. Ki vedir sa? Get sa foto la, ou pou konpran li. Ok? Fer koumadir lakaz to ena enn laptop, e atraver sa laptop la, atraver Bluetooth, swa atraver kab USB, to kapav konekte lot bann laparey. Mem avek kab HDMI, to kapav konekte dan to televizion, atraver kab USB, to kapav konekte to digital camera, atraver Bluetooth, to kapav konekte to desktop, atraver Wi-Fi, to kapav konekte to printer. Vedir PAN, se vedir Personal Area Network. Ki vedir Personal Area Network? Vedir bann devices, to kapav konekte zot dan enn ti biro, swa lakaz kot twa, me kouma to konekte to computer, to portab, to tablet avek other devices, e to konekte swa par Bluetooth, swa par bann wireless technology, me selman short distance, swa par kab USB. Korek? Sa, nou apel sa PAN. Me selman si nou tir kab USB, nou tir Bluetooth, lerla enn lot teknolozi li vini, li apel sa LAN. Selman dan LAN, omilie, nou met enn switch, swa enn hub. Bon, si nou met enn switch omilie, swa nou met enn hub, enn laparey sa, lerla nou bizin met difil rezo, kab rezo, sa difil ki kot al kot Mighty la, ar sa difil la nou konekte li. Sa, lerla li vinn enn LAN. Bon, ki diferans ena ant enn PAN avek enn LAN? Enn LAN, li servi switch avek li servi kab rezo. Bon, si nou pa met enn switch la, nou pa met kab rezo, nou ti kapav met enn Wi-Fi. Nou ti kapav met enn access point, swa enn router, nou ti kapav met enn laparey la, lerla nou ti kapav konekte tou sa laparey la par wireless. Si nou konekte tou sa bann laparey la par wireless, swa wired, kab rezo, nou kapav met enn switch la, swa nou kapav met enn hub, swa nou kapav met enn access point, epi li vinn enn LAN. LAN servi kab rezo, swa Wi-Fi. LAN servi kab rezo ou Wi-Fi, e so distans li e region, enn plas, li kapav dan enn lakaz, li kapav dan enn batiman, li kapav dan enn lekol, tousala, li vinn enn LAN. Me selman li bizin dan same site, same building, enn sel plas. Pa depi enn landrwa lot landrwa, li bizin dan mem batiman. Setadir enn LAN dan mem batiman. Me, ki diferans ena ant LAN avek PAN? La, PAN, li pa servi kab rezo, li pa servi switch, li pa servi access point. Li servi prinsipalman Bluetooth oubien USB. Vwala. Sa diferans. Me toulede enn PAN avek enn LAN, toulede li short distance. Ki vedir short distance? Vedir same building, same site. Vedir dan enn lakaz, dan enn batiman zis. Li pa al pli lwin ki sa. So distans bien limite. E si to get bien, dan enn LAN, dan sak laparey, kouma sa laptop la, swa PC la, li bizin enn kart rezo ladan. Bon, kart rezo la depan. Li kapav difil, nou apel li wired, swa li kapav wireless. Vedir, mo ti kapav met enn access point isi omilie, ler zot tou ti pou Wi-Fi. Korek? E si mo ti met li par Wi-Fi, mo ti met enn AP omilie. Ki vedir AP? Vedir access point. Vwala, access point, enn wireless access point. Korek? E lerla li servi lantenn. Bon, nou repran li. Ler nou konekte computer, seki pli sinp lakaz kot nou, nou ti kapav fer, nou ti kapav fer enn PAN. Setadir, dan nou lakaz, nou kapav fer enn PAN. Kouma nou fer enn PAN? Nou servi kab rezo, non, sorry, sorry. Nou servi kab USB, swa nou servi Bluetooth, nou konekte bann laptop, portab e tablet avek televizion, avek bann game console, PS4, tousala, li vinn enn PAN. Mintnan, si nou pa servi Bluetooth e nou pa servi USB, nou servi kab rezo, swa nou servi Wi-Fi, e omilie nou kapav met enn switch, swa nou met enn access point. Lerla li pou nepli PAN la, li pou vinn LAN. LAN vedir konekte bann computers, short distance, same building, same site, same room. Mintnan, pli for ki enn PAN, NOS. Pli for ki enn PAN avek LAN, nou gagn enn lot zafer apel WAN, swa MAN. Bon, MAN vedir Metropolitan Area Network, vedir internet. Sa se internet. E si nou pa dir MAN, nou ti kapav dir WAN. Ki vedir WAN? WAN. Wide Area Network. Ok, ki vedir WAN? Vedir Wide Area Network. Bon, Wide Area Network vedir nou konekte bann computer e bann device through large geographical area. Ki vedir large geographical area? Vedir enn landrwa a lot landrwa. Enn pei a lot pei. Bon, enn pei a lot pei, se internet. Samem nou apel sa MAN, swa nou apel sa WAN, WAN. MAN vedir Metropolitan Area Network e WAN vedir Wide Area Network. Ale, nou repran li. Nou repran li pli sinp, pli tipti, apel PAN. Vedir dan nou lakaz, dan nou lasam, dan enn lasam. Ale, nou pou rekontigne la pou ankor enn 15 minit. Ok, nou espere nou kapav ale la, non? Ok. Ok, nou pou kontigne enn ti moman, les tou zelev fini rantre. Bon, rapel bien, nou pe dir PAN, WAN e LAN, WAN. Nou pe koz lor la la, hein. Nou repran li parski ena zelev, li inpe nouvo pou li sa bann term la, kapav li pa pe tro konpran li. Bon, ena ankor enn de zelev pou rantre, taler enn ti moman nou gete, nou kontigne. Ale, nou kontigne. Bon, pli tipti network ki nou kapav fer lakaz kot nou, li apel PAN, PAN. Ki vedir PAN? Nou konekte nou bann device par Bluetooth, swa par USB, kab USB. Sa, nou apel sa PAN. Vedir dan enn sel lasam nou kapav fer sa. Enn PAN li tipti, dan enn lasam. Mintnan, pli gran ki PAN, li vinn LAN. Selman LAN, li kapav dan enn room, li kapav dan enn building. Me li pa pli gran ki sa. Vedir, dan lekol, sipa lakaz kot ou. Me omilie, ou bizin met enn switch, swa enn hub, swa enn access point. Bon, ler ou met switch swa hub, ou konekte par kab rezo. Kab rezo, ou kone, sa kab ki konekte ar MIT la. Mintnan, si ou pa anvi fer li vinn cable, ou kapav met enn wireless. Lerla, omilie, ou met enn access point. Ok? Vedir, dan sak laparey, bizin enn kart rezo, me selman kart rezo, li kapav wired swa wireless, e li kapav ou servi access point, et cetera. Mintnan, pli gran ki LAN, vedir, nou pa dan same building, same site, nou pe anvi al depi enn landrwa a lot landrwa. Ok? Depi Goodlands a Rivière du Rempart, swa Port-Louis, swa nou pe anvi enn pei a lot pei. Lerla, li pa vinn LAN la, li vinn WAN, WAN. WAN vedir Wide Area Network. Swa osi apel li MAN, Metropolitan Area Network. E samem internet sa. Korek? Vwala. MAN, li pli gran ki enn LAN avek WAN. Mintnan, wide area network. Zot trouve la, samem internet so baz. Vedir konekte enn pei a lot pei. E la, omilie, ki ete sa? Kifer nou met sa? Lemond. Vedir lemond, omilie pou ena bann ISP. Sak pei pou ena so ISP. Vedir si mo dan Moris, mo pas par mo ISP, apre mo gagn akse internet, mo al konekte avek enn lot computer dan lot pei. E sa, nou apel sa wide area network, WAN. WAN vedir konekte computers through long distance, wide area apart, country apart, continent apart. E pou fer WAN, nou bizin pas par enn ISP. San enn ISP, nou pa pou kapav al dan WAN. Mintnan, lakaz kot zot, si ou anvi konekte bann computer, fer koumadir ou ti ena enn LAN lakaz kot ou. Ok, ou konekte bann computer. Sa, ou pa bizin pas par ISP, ou pa bizin pey ISP, parski sa li private, li kot ou, dan ou lakaz, dan ou batiman. Sa li private, ou konekte ou bann kab, ou pas par wifi, me ou pou gagn konekte bann computer la. LAN li private, li secure, li zis dan ou lakaz. E pou sorti andeor pou gagn akse internet, ou bizin pas par enn ISP. Ou bizin pas par enn WAN. WAN vedir wide area network, li konekte bann computer, long distance, country apart, continent apart. E li pas par bann server, Mauritius Telecom so bann server, e li ena firewall, tousala. Mintnan, aster, nou pou get enn lot term. Vedir, zot fini konpran ki vedir. Zot fini konpran ki vedir PAN, dan enn sel lasam, konekte bann computers avek Bluetooth swa USB. E LAN, zot gete, nou konekte computer dan enn sel batiman, li kapav enn lasam si, me konekte par, si li wired, konekte par switch swa hub, si wireless, konekte par enn access point. E MAN, long distance, nou pe konekte bann LAN, nou pe rekonekte bann LAN la par enn MAN. E wide area network, samem internet, li pas par bann ISP, e ou gagn akse tou bann computer antie lemond. E ena bann internet servers, et cetera. Ena firewall. Mintnan, storage. Ok, storage, SAN. Ki vedir SAN? SAN. Vedir Storage Area Network. Bon, Storage Area Network, li enn rezo, li konekte bann storage device. Bann storage device, li bann server ki ena bann hard disk ladan, e li wide geographical area. Vedir li dan bann diferan pei. Diferan pei ena bann server, e ena bann hard disk laba, e bann konpagni kouma labank, tousala, li fer so bann backup laba. Ok? So, propose SAN. SAN se bann storage, ena boukou bann server, bann file server laba, dan diferan pei, kot nou bann done al save laba, pe si ariv enn problem dan nou pei, e tou bann done pe save dan lot bann pei, lor bann server laba. Se pou storage sa, pou gard bann files laba. Sirtou bann konpagni kontan secure zot bann data dan lot pei, ena sekirite laba, ena firewall laba, hacker pa pou rantre. Enn labank, li kapav gard so bann done dan lot pei, nou apel sa enn SAN, SAN vedir Storage Area Network. Vwala. Mintnan, nou ena osi VPN. Bon, ki vedir VPN? Vedir Virtual Private Network. Bon, ki vedir Virtual Private Network? Li diferan avek internet. Vedir internet, piblik rantre. Tandi ki enn Virtual Private Network, piblik pa pou rantre, ok? Setadir VPN allows a user to create a secure connection lor internet. Li enn piblik, li enn public network, me li akse private, li private, lezot dimoun pa pou rantre e li kapav kontrol so bann user. Par exanp, enn konpagni, li kapav ena plizier regional office, fer koumadir Courts, li ena enn office la, li ena enn lot office laba, e li kapav secure so network pou lezot dimoun pa rantre ladan, e sa nou apel sa enn virtual private network. Vedir enn virtual private network allows a user to create a secure connection over the internet, lor public network, pou akse private network. Ok, VPN allows the remote users and regional office to access the company's head office application and share resources. Bon, VPN, ki bann components nou ena lor la? Nou ena enn VPN server, vedir to bizin aste enn server, enn server se enn computer ki li fer enn travay bien spesifik. Dakor? Li enn powerful computer e li fer enn travay bien spesifik. So, VPN server acts as a connection point for the VPN user who are at a remote location. Bon, to servi enn router osi pou fer routing, to servi internet connection, e ena firewall osi pou anpes bann hackers rantre. Mintnan, nou get sa summary table la. Ok? Bon, ki nou gete la zordi? Nou get PAN. PAN, li bien tipti sa, dan enn sel lasam. E kouma nou konekte, ok, nou konekte koumsi dan enn small room, enn single user, enn sel dimoun, li konekte so printer, li konekte so game, li konekte so bann kamera, so kamera, tousala, li vinn enn PAN. Ok, for a single person. Li konekte so bann device, swa par Bluetooth, swa par kab USB. Mintnan, LAN, li inpe pli gran ki enn PAN, vedir dan enn sel batiman, dan enn sel lakaz, dan enn sel building, e li kapav konekte plizier dimoun ladan. Pa enn sel dimoun, me plizier dimoun. Sak dimoun so laptop, so computer kapav konekte. E rapel bien, li kapav wired oubien wireless. Bon, MAN se enn teknolozi, ok, limited to a city, enn sel city, ok, enn sel landrwa, ok, connection LAN across the city. Mintnan, WAN vedir enn landrwa a lot landrwa, pli gran ankor, enn pei a lot pei, ok? E SAN, ok, gard bann storage, servers dan diferan pei, ok? E VPN, li enn private network ki access only over a public network, dakor? E li protect online privacy. Si to pas par enn VPN, vedir ou koneksion sekirize, lezot dimoun pa pou hack li fasilman. Mintnan, quick test. Nou pou fer sa la, nou pou arete. Ale, quick test. Nou get enn kout. Ale, quick test, nou get enn kout. Eseye. Nou pou demann bann zanfan la. Lir li. Ale, nou pou demann Kisto, si kapav reponn. Ekrir li lor mo lekran, siouple. Is a computer network that can be, where? That can be in a single room or a building or a group of buildings shared by many users. Vwala, LAN, ok? Li kapav a group of buildings shared by many users. Le deziem, a network design large geographical area. Deziem la, kouma ou trouve large geographical area? Ok, such as a town is known as. Deziem la, li dir a town, enn lavil. Wi, large geographical area vedir enn pei a lot pei, li vinn WAN. Lot, trwaziem, is a network for storage devices. Enn lot zanfan, get enn kout si ena kapav reponn. Tre bien. Ok, sirtou pou storage. Ale, seye. Ale, dir mwa si zot ena discussion, nou kapav diskite si zot ena enn lot lide. Misie, deziem la pa sipoze vinn MAN? Wi, ena kapav dir wi, kapav dir non. To kone ki fer, ler li dir as a town, ler li dir town, lerla li kapav dir MAN, MAN, ok? Me sa mo large geographical, wi, ler li dir wide geographical area la, la pe gagn enn ti konfizion la. Large geographical area vedir enn pei a lot pei. Vedir sa kestion la enn tipe confusing. Li depan, ena zelev pou dir MAN, ena zelev pou dir WAN. Bon, large geographical area, wi. Ena bann kestion la kontigne par dir WAN la, par dir. Wi, be lerla nou servi MAN isi. Ok? Mo panse nou servi MAN isi. Ale, nou korize lot, trwaziem la. Ale, efas sa, sannla, nou met MAN isi, parski li dir a town. Akoz li dir town, lerla nou met MAN isi. Ale, enn zelev tip sa vit vit, parski ler pe ale, nou bizin arete. MAN, ok. Premie la ki nou kapav mete. Ale, kisannla kapav ekrir li? Ale, vit, vit, kisannla konn tipe vit. Ale, lot. Wi, li bon la, lot. Ale, nou get. Wi. Vwala. Ale, nou get lot, aster nou al anba. Ok, efase, nou gete. Ale, reponn, mo gete kisannla so tour, mo demann enn kestion, swa kisannla volonter, vit, vit. Vwala, kontigne. Tre bien. Ale, right. Ok, very good. Mintnan, pou prosenn klas, nou pou koz lor network topology. Tre bien, zot inn tre bien fe. Me ler pe depase, nou bizin aret la mem pou sa sesion la. Prosenn klas, nou pou koz lor network topology e nou pou kontign sa sapit la. Dakor? Ale, mo pou aret recording, mo pou avoy sa lor YouTube, zot pou kapav gagn li depi laba. Nou fer pre 1 er.